Il était une fois, dans un village calme, aux toits rouges et aux champs dorés, un petit garçon nommé Malo. Malo avait 7 ans, un âge plein de questions, de rêves et d'aventures. Ses yeux étaient ronds comme des billes, et dans ses poches, il gardait toujours des trésors invisibles. Une pierre qui brillait au soleil, un bouton sans veste, un bonbon collé dans un mouchoir. Mais ce que Malo gardait surtout, c'était un secret. Un secret qu'il ne disait à personne, même pas à son ours en peluche, aux oreilles mâchouillées. Chaque matin, quand le chant des oiseaux caressait les rideaux de sa chambre, Malo se réveillait avec une boule au ventre. Il ouvrait les yeux doucement, comme s'il espérait que cette fois, ce serait différent. Mais presque chaque jour, ses draps étaient mouillés. Pas d'eau renversée, pas de pluie magique, juste le pipi au lit. Malo restait alors allongé, fixant le plafond, espérant que les minutes s'étirent et que sa maman n'entre pas tout de suite. Il se sentait tout petit, tout seul, comme une flaque au milieu d'un désert. Il ne comprenait pas pourquoi cela arrivait. Il essayait pourtant. Il se privait d'eau avant de dormir. Il allait aux toilettes, parfois 2 fois, 3 fois, jusqu'à ce qu'il n'ait plus rien à faire. Et malgré tous ses efforts, son lit devenait un petit lac silencieux pendant la nuit. Et ce lit, autrefois douillet, devenait son ennemi. Ses parents ne le grondaient pas, ils lui disaient que ce n'était pas grave. Mais dans leurs yeux, ils croyaient lire un peu de déception, ou peut-être était-ce seulement son imagination. À l'école, il n'en parlait jamais. Il riait avec les autres, courait, dessinait, mais il portait ce poids invisible sur ses épaules, comme un sac rempli de gouttes. Un soir, après une journée de pluie et de jeux dans la boue, Malo se coucha en silence. Il avait placé son ours en peluche au bord du lit, comme un gardien. Il avait serré les dents, fermé les yeux forts et murmuré dans sa tête « Pas cette nuit, s'il te plaît ». Puis il s'endormit. Ce qu'il ne savait pas, c'est que cette nuit-là, quelque chose allait changer. Le vent souffla doucement par la fenêtre entr'ouverte. Les rideaux dansèrent un peu, comme s'ils saluaient une présence invisible. Et sans un bruit, une lumière douce descendit du ciel. C'était une lumière argentée, presque vivante, qui entra dans la chambre de Malo et vint flotter au-dessus de son lit. La lumière caressa doucement son front, puis son ventre, puis descendit jusqu'à ses pieds. Et là, elle s'infiltra lentement dans ses rêves. Malo se retrouva dans une forêt étrange, où les arbres avaient des feuilles en forme de gouttes d'eau. Le sol était moelleux comme un matelas, et l'air sentait le savon et la lavande. Il marcha pieds nus, sans peur, étonné de ne pas entendre de bruit, sauf celui d'un ruisseau qui chantait. Il suivit ce ruisseau, et bientôt, il vit une barque faite de dentelle, posée sur l'eau comme un nuage. Sans savoir pourquoi, il monta dedans. La barque se mit à glisser toute seule. Les arbres autour de lui s'inclinaient pour le saluer. Dans l'eau, des poissons aux yeux ronds clignaient vers lui. Et au-dessus, la lune brillait d'une lumière douce, presque maternelle. Le vent murmura quelque chose à son oreille. « Tu n'es pas seul ». Le voyage dura longtemps. Malo vit des collines de mousse, des cascades inversées, des nuages qui pleuraient des larmes de sucre. Il traversa des ponts faits de rêves, des tunnels de souvenirs et des prairies de pensées secrètes. À chaque étape, il rencontrait des objets étranges. Une chaussure remplie d'étoiles, un réveil qui ne sonnait que pour dire « je t'aime », un mouchoir qui flottait comme un cerf-volant. Puis il arriva devant un grand dôme en verre. À l'intérieur, des enfants dormaient dans des lits flottants, chacun dans une bulle de lumière. Un vieux bonhomme flottait entre eux, tenant un parapluie fermé. Il s'approcha de Malo sans bouger les jambes. Son sourire était aussi chaud que le pain frais. Il ne dit rien. Il posa juste sa main sur l'épaule de Malo et lui montra un lit vide. Malo s'approcha. Sur ce lit, il vit son propre nom inscrit avec des gouttelettes de lumière. Il s'assit doucement, puis s'allongea. La bulle se referma autour de lui. Et il sentit son cœur se détendre pour la première fois depuis longtemps. Dans ce lit, il n'avait pas peur. Dans ce lit, il n'avait pas honte. Il comprit que ses rêves étaient puissants, trop puissants parfois pour son petit corps. Et que ce pipi, ce n'était pas un ennemi, c'était un message, un cri de ses émotions, un appel de ses pensées. Il n'était pas brisé, il était en chemin. Il se réveilla le matin suivant, chez lui, dans sa chambre. Le soleil passait par la fenêtre. Il regarda autour de lui. Son lit était sec, mais il n'était pas surpris. Ce qui le surprit, ce fut de trouver, sur son oreiller, un petit objet rond et transparent, comme une larme de lune. Il la prit, la serra dans sa main et sourit. Et même si, les jours suivants,
Il y eut encore quelques nuits mouillées, Malo ne pleura plus. Il n'eut plus honte. Il savait qu'il grandissait. Il savait qu'il était aimé, compris et surtout qu'il n'était pas seul. Et quelque part, au-dessus des nuages, une barque de dentelle continuait de flotter, attendant le prochain rêveur.